Augusto husu bankada CNRT no Fretilin atu iha seriedade kona-ba kandidatu komisáriu KAK. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto hateten, karik nasaun Timor-Leste importante duni ba CNRT no Fretilin, maka tenke iha seriedade ba malu, hodi halo konsensu ba kandidatu komisáriu KAK. Tanba ne'e, KHUNTO apoiu kualkér desizaun husi governu, karik mai ho mandatu ne'ebé de'it, importante tenke servisu ho responsabilidade no imparsiál. Haree ba ninia implementasaun kuandu kleur demais, signifika katak sira-nia seriedade ba ida-ne'e la iha. Ne'e tuir bankada ki'ik nia haree. Kuandu sira haree katak instituisaun ne'e kuandu di'ak no importante duni ba rai ida-ne'e, entaun sira-nia seriedade polítika tenke iha. Se seriedade polítika la iha, maka komesa husi oitavu governu konstitusionál to'o nonu governu konstitusionál ne'e mós, até agora seidauk estabelese komisáriu KAK ne'e. Tanba saida? Hakarak de'it mak ukun pratu fó tomak de'it, labele. KHUNTO nia hakarak ne'e, hakarak ezije maka nia funsionamentu KAK ne'e. Instituisaun ne'ebé ita harii. Tanba ne'e mak timoroan rekuza ne'ebé de'it mak mai atu submete ba ne'e, governu haruka mai, ita apoiu. Importante mak servisu responsabilidade i bazeia ba iha implementasaun. Ne'e ami-nia pozisaun. Maibé ami KHUNTO ne'e ami submete ba de'it, ami sadik nafatin, dezafia nafatin ami-nia maluk deputadu sira husi bankada sira seluk, hanesan bankada CNRT ho bankada Fretilin. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes dehan, bankada CNRT no Fretilin halo ona kompromisu, nune'e depende ba husi desizaun governu, karik mantein ho kandidatu na'in-rua ou ida de'it. Seriedade, seriedade no oinsá no. Seriedade ita tuir hamutuk tiha, ami ko'alia tiha, agora ita fala no governu. Terus ne'e, agora ita ini governu, governu tenke ba ko'alia ba ema sira-ne'e. Depois, lei no Konsellu Ministru, halo rezolusaun, haruka mai Parlamentu. Signifika lista kandidatura na'in-rua haruka fila ona ba governu atu submete ba. Lae, sira mak depois husu fila. Sira husu fila, depois mak haruka. Bankada governu sei buka hodi halo konsensuál iha Parlamentu politikamente, hodi fó kompeténsia ba kandidatu sé de'it, hodi halo funsaun ho di'ak, la haree ba partidu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.